Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente bonochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Awe dia 10 di yüni 2021, nos programa Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, programa numer 135. I mesora nos ta kuminsá ku nos sinku preguntanan. Ta ken mi ta? Ta ken nos ta? Ken nos ta? Bebe Koos, bonochi. Bo ta prome hende. Danki pa bo sintonia. Ta ken nos ta? For di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? Sinku pregunta ku nos por hasi uso den kada situashon unda ku nos ta pa nos por logra e solushon ku nos ta anhelá. Anto esaki nos por hasiel solamente si nos ta positivo, solamente si nos tin amor pa nos mes i pa otro, solamente si nos por kompartí òf ta uní ku otro. Sinku pregunta for ken nos ta, ken nos ta, for di unda nos a bini, dikon òf pakiko nos ta aki, kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai. Sinku pregunta. Kontestá nan pa bo mes. Mesora nos ta sigui ku e dichonan tambe, e dichonan ku tur siman tambe nos ta trese dilanti pa e kambio pa mihó, e kambio pa bira mihó. No ku nos por ta ku nos ta bon awor aki, pero nos semper por bira mihó siendo positivo. Anto e pregunta lo por ta, Kon bo a lanta awe? Òf kon bo ta lanta tur dia? Bo ta lanta ku ánimo, ku brio? Òf bo ta lanta, ya, kon ku ta, ki kapas, ki, kon, kon ku para keda? Anto ei nos no ta lanta e forma bon. Nos mester lanta sprinchi sprinchi, den bon forma, den gran forma, pa nos por kohe henter e dia aki, henter e dia ku bo lanta ku dos man, dos pia, tur kos pa bo logra lo mehor. Anto esaki nos por hasiel siendo positivo. Gilbert Espacia, bonochi. Danki pa bo sintonia. I e dichonan ku nos tin, nos ta kuminsá atrobe. Ojalá. Ojalá òf mare, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir i nos bienestar i nos bibamentu huntu lo ta. Pues, ojalá nos por a uni forsa i esei ta yega tambe na e tópiko ku nos lo tin awenochi. I banda di e union ku nos mester tin, e amor ku nos mester tin pa otro, edukashon. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Sin edukashon nos no ta bai niun kaminda. Sin e disiplina, e responsabilidat ku nos tin ku karga, nos ta nos no ta bai niun kaminda. Ta p'esei nos mester ta positivo i saka semper e kosnan positivo for di tur kos malu ku bin riba bo, mester tin kosnan positivo ku bo ku bo por saka afó. Anto riba esei nos tin ku focus, riba esei nos tin ku kana pa nos por logra e porvenir i e bienestar for the better, pa mihó. Den edukashon ta konta hopi hopi ta hopi importante pa ku e parti aki. Pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. I esei tambe ta un dicho ku nos mester tene kuenta kuné. Pasobra si nos ta pensa malu, si nos ta biba malu, nos tin ku kambia nos forma di pensa, nos mentalidat, pa nos por kana, pa nos por logra lo mehor. Rudolf van der Wal Arneman, amigu, bonochi, danki pa bo sintonia for di Panama. Ku mi da esposa ku e yunan. Anto, despues di esaki, pa kambia nos forma di pensa, nos bin bek bida, bida no ta kambia sin mas. Bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó dor di kambio, dor di kambio di nos mente, dor di kambio di nos mentalidat, dor di kambio di nos forma di pensa. Anto mesora nos ta bisa nada no ta kambia si nos no kambia nos forma di pensa. Anto e ora nos ta bisa ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. Un bia mas, ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. Esei tambe ta un echo. Purbele bo ta mira, bo ta mira kon bo ta hasi kambia bo pensamentu, bo mente ora bo kambia e forma di e wak kosnan. Anto un pueblo, un pueblo eduká, un pueblo informá, un pueblo habrí pa kambio ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku ta bai pa nos por yega. Pues ora nos ta bon eduká, ora nos ta bon informá, ora nos ta habrí pa kambio, No tuma kiko ku ta, pero nos tin ku chèk, nos tin ku studia, investigá e kosnan ku ta bin riba nos, pa nos por ta eduká, informá i habrí pa e kambionan. Pasobra por ta ku tin kosnan ku nos no ta sa i nos tin ku hasi kambio pa nos por sa e mihó. Anto ta esei ta e promoshon ku nos mester tin pa promové e direkshon ku ta ku nos ke bai i nos ke yega. I no por imponé, esei tambe ta dicho, no por imponé ningun doktrina, ningun sistema riba ningun pais, riba ningun pueblo dor di otro pais òf paisnan djafó, pasobra kada pais mester buska su mes direkshon. I hopi biaha, òf mayoria biaha, òf tur biaha mes, si nos buska e bon direkshon, tur pueblo, tur pais, tur nashon lo kana den e bon direkshon. I si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon, bon salubridat, bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e obligashon, nos tin e derecho i nos tin e deber pa lanta riba. Nos tin e obligashon, nos tin e deber, nos tin e derecho pa koregí Lanta riba pa hasi e kambionan nesesario pa nos por logra un bon edukashon, bon salubridat i un bon hustisia pa un i tur, ku ta igual na tur. I ora un pueblo lanta, ora un pueblo lanta òf reakshoná kontra e kosnan malu pa su derecho den union, no tin niun hende, niun pais, niun pueblo, nada, niun grupo ku ta kapas di wanta e lantamentu aki. Pasobra bo ta lanta pa drecha e kos, bo ta lanta pa koregí e kosnan malu, bo ta lanta, bo ta protestá, bo ta hasi, aktua pa koregí e kosnan ku ta malu pa bon. Anto no tin niun hende ku por stroba bo den esaki ora bo ta hasiendo e kosnan bon. I progreso i bienestar ta imposibel sin kambio. I esnan ku no por kambia nan mente, ku no por kambia nan forma di pensa, ku no por kambia nan mentalidat, lo no por kambia nada nunka. I esei ta dichonan ku nos ta bini kuné tur siman. Anto huntu ku e dichonan nos ta bisa, Nos por hasi tur e kambionan aki. Nos por logra tur e kambionan for the better, pa mihó. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto i basta nos ta komprometé pa hasi esakinan. Pues, si nos ke logra un mihó bibá, un bibá na drechi, si nos ke, nos por logr'é. Pero nos mester ta dispuesto tambe pa hasiele. Anto ora nos ta dispuesto pa hasiele, nos lo logra tambe. Pasobra si nos komprometé nos mes pa nos hasi e kambionan, si nos komprometé nos mes pa aseptá tur e kosnan malu, tur e kosnan otro, tur e sakrifisionan ku ta bin riba nos i e kondishonnan ku ta poné pa nos por logra, nos lo logra. Pasobra nos tin ku papia ku nos mes. Nos lo bai dilanti. Nos lo logra. Nos ta bai dilanti. Nos ta logra. Anto ora nos papia e kosnan ei den nos mes, pa nos mes, no tin nada pa stroba e logronan, e logronan òf e kambionan aki. Anto huntu ku esei nos ta bisa. Tur e kosnan aki nos por, pasobra tur kos ta posibel. Nada no ta imposibel. Nada ta imposibel i nos por tur kos, i tur kos ta posibel. Den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Pasobra nos no mester laga Kristu Hesus pa hasi pa nos. Nos mester kuminsá aktua. Pasobra ya nos tin tur kos den nos kaba. E promesanan ku nos a haña pa nos por logra, nos tin ku hasi nan. Anto ora nos kuminsá kana riba e kaminda, lo no tin nada pa stroba nos, pasobra e spiritu santu ku Hesukristu a manda pa nos pa ta den nos, mester ta igual den kada un di nos. Anto dor di esei nos ta haña e amor den nos. Dor di esei nos ta haña pas den nos. Anto ora nos tin e amor i pas, nos lo mira tur hende igual. Nos lo mira tur hende bou di e mesun kapa di hustisia. Anto ta esei ta e direkshon ku nos tin ku bai. Amor pa otro Union bou di otro. Anto ora nos tin amor, nos tin pas, nos tin nos por wak hustisia, no tin nada pa stroba nos pa logra lo lo mehor. Nos tin nos por ta diferente, nos por ta diferente di pafó. Pero di paden nos tur mester ta mesun kos, pasobra nos tur mester tin amor den nos. Nos tur mester por uni, uni ku otro pa nos por tin e pas den nos, anto pa nos por haña e hustisia pa un i tur. Despues e preguntanan, e dichonan aki, ku e introdukshon aki, Nos ta yega atrobe na loke ta pará riba pantaya. Nos ta mira e pantaya kaminda nos ta mira ku e liña di telefonnan ta tres bia ocho, esei ta di Delta, tres bia ocho sero dos sero sero, esun di mi mes ta sinku 27 83 56. Mi ta hopi riba app, mi por bo por haña mi hopi riba app. Mi no sa kumpra karchi fásil, pero riba app mi ta disponibel. Ke men anytime por yama i si mi no t'ei òf mi no a mir'el lo mi por yama bèk. Awe nos ta simultáneamente ku Delta riba Facebook kaminda nos tin nos programa Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Di manera nos ta mira riba e pantaya abou, nos ta mira e numbernan i nos ta mira e página di Facebook ku nos tin awor ku ta Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon i nos email adrès ta nobogenerashon at gmail dot com. I manera Grafa a indiká mi ku nos la nos ta riba YouTube tambe, ke nos por haña tur e programanan tambe riba YouTube. Huug Lopez na palabra pa nobo generashon, nos por haña e programanan ku e tópikonan aserka, pues si nos ke buska un tópiko òf e programa, nos por bai bèk i haña nan. Saludos pa Eugène Thielman. Eugène Thielman ku t'ei den sintonia tur siman i nos ta tin un kòmbersashon hopi largu i hopi ameno ku otro riba kon biba, riba kiko nos tin ku hasi pa nos por biba bon. I esaki un dje dianan aki tambe Eugène Thielman lo ta den sintonia ku nos aki na Delta. Kaminda nos lo por interkambiá, dialogá riba kiko nos mester hasi pa nos por logra un mihó porvenir, un mihó bienestar. Awe ta e promé lustro di e grupo riba Facebook òf riba app ku ta e grupo di Prins Bernhard School. Alumnonan di Prins Bernhard School sinku aña pasá a bini huntu i a bini a forma un grupo i a pone tur riba app. Ke sinku aña largu riba app e alumnonan, e eks alumnonan di Prins Bernhard School di Añanan anterior ta treciendo, ta intercambiando cu otro. Aki atrobe nos ta mustrando cu e unidad cu nan ta tin, cu awe nan a yega nan prome lustro. E prome cinco añanan cu a pasa caminda amenamente, cada biaha ta bini topiconan, cada biaha ta bini Kosnan pa bai dilanti ta wòrdu papiá i tresé riba den e app group aki i akinan nos ta bisa pabien grupo di Prins Bernhard School. I nos ta bin bèk tambe ku e eksperensia ku nos a pasa den na Prins Bernhard School den e programa, den e tópiko ku nos tin awe. I Nos tin ku bisa ku no solamente e alumnonan ta den e grupo aki, pero tambe maestronan ku tabata na Prins Bernhard School tambe ta den e grupo aki. Kiben aki nos ta mira un union, un unidat, un union ku a krese for di alumnonan di antes huntu ku e maestronan di antes den e mesun app group aki. Pues, aki nos ta mira atrobe ku union ta hasi forsa i nos lo sigui i nos por bin nos ta bini bèk riba kon nos a logra e partinan aki na Prins Bernhard School. Nos tópiko pa awe ta Akuerdo di Unidat, manera e tabata poné riba e pantaya durante dia i nos tópiko awe lo ta Akuerdo di unidat. Nos a papia riba, nos a papia riba inisio pa kambio, nos a papia riba integridat ku nos mester tin, nos a papia riba e diferente puntonan ku ta nesesario pa nos por biba un manera na drechi. Anto tur biaha nos ta bini bek riba e diferente tópikonan aki pa nos por presentá den kua direkshon nos tin ku bai, a base di kua vishon nos tin ku yega i e mishon ku nos tin ku usa pa nos por logra e mishon aki. Bernadette. Van Heel, bon nochi, danki pa bo sintonia. Frankie Lopes, bon nochi, danki pa bo sintonia. Vernice Felida, danki pa bo sintonia tambe. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. I nos ta bai e break pa nos ta bek un djis ora nos kaba prepará nos mes akinan. Danki pa bo pasenshi i bo indulgensia. Yunan di Dios, scucha sonido dje cachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya constante, pero nos sa sigur cu e resultado di nos bataya lo ta victoria! Sí, victoria, victoria pa pueblo, victoria pa pueblo y dunando gloria na Señor. Pasobra ora nos duna gloria na Señor, e victoria lo bin automaticamente pasobra nos curason lo ta riba e caminda di amor y union. Y awe nos ta papiando riba acuerdo di unidad. Y ora nos papia riba acuerdo di unidad, nos por papia riba Aliansa. Un aliansa ku nos mester tin. Un union ku nos mester tin ku otro. Huntu nos mester ta ku otro. Nos mester ta konektá ku otro. I tur e palabranan aki ta mustra e mesun direkshon ku nos tin ku bai. Akuerdo, aliansa, union. Huntu, konektá. Nos mester ta konektá ku otro pa nos por logra e akuerdo di union. I mesun kos, nos mester ta konektá ku universo. Nos mester ta konektá ku tur kos ku tin rònt di nos, pasobra nos ta parti di e universo i tin hopi, hopi kos den e universo aki ku nos mester por konektá ku tur. No bira enemigu, no kibra naturalesa, no kibra otro, pero uni ku otro pa nos por logra e akuerdo ei, pa nos logra e unidat ei, pa nos por sigui bai dilanti. Pasobra huntu nos tin e poder, huntu nos por hasi tur kos. Huntu nos por bai dal bai dor di tur kos, pasobra nos tabata unu, nos kada un di nos ta unu. Pero ora nos bini huntu, nos ta forma un unidat ku nos ta kibra pasa dor di tur kos, kibra tur muraya ku ta malu, kibra tur muraya ku ta negativo pa nos por logra topa ku e kosnan bon nos dilanti. Anto ta esei ta loke nos tin ku hasi, kibra e murayanan, kibra e kadenanan ku tin nos mará, kibra nan den union pa nos por logra amor i union, amor pa otro, union bou di otro. Pero na lugá di esei, nos tin ku trese e parti di krítika aki. Na lugá di buska e union, na lugá di buska e akuerdo di unidat, na lugá di bini huntu, na lugá di konektá nos mes i forma e aliansa, nos a bira, nos ta enemigu di otro aki na Kòrsou. Nos ta papiando general, nos ta generalisando, sí. Pero nos tin ku hasiel pasobra e mayoria ta den e direkshon ei. I manera ta pará skibí, Kosnan bon lo bai i tur hende lo haña e kosnan malu bon. Kosnan malu tur hende lo haña bon na lugá di sigui boga, sigui hasi pa logra e kosnan bon. Anto ora nos hasi e kosnan bon malu i nos ta gusta e kosnan malu, nos ta sigui degenerá, manera nos ta degenerando aki na Kòrsou. Nos ta degenerando bringando ku otro. Nos ta degenerando aki tirando falta riba otro. Nos ta degenerando na Kòrsou aki mustrando dede riba otro. Nos ta degenerando aki na Kòrsou humiliando otro. Nos ta degenerando aki na Kòrsou kritikando otro. Nos ta degenerando aki na Kòrsou kabando ku otro. Anto esei ta divishon ku ta wòrdu kreá den nos komunidat. I tur kaminda nos ta krea divishon. Tur kos nos ta hasi un problema na lugá di ta positivo, na lugá di yuda otro, na lugá di soportá, koperá ku otro pa nos por bai dilanti huntu i no unu unu, no ami, ami, ami so. Divishon kontra union. Nos ta yega papia un programa riba divishon versus union. Tambe nos a papia riba dje. I kada un dje palabranan aki tin nan nifikashon i nos tin ku bai eduká nos mes. Nos tin ku bai informá nos mes kiko nan ta enserá pa nos hasi, pa nos aktua tambe komo tal, pa nos por logra e kosnan bon. I ta esei ta loke nos tin ku hasi. Na lugá di dividí òf buska divishon òf buska bai kontra di otro, nos mester uni forsa, yega na un akuerdo di unidat. Nos a papia un par di bia pasá riba kiko nos ke. Nos a papia riba e kambionan ku mester bini. Nos a papia en bèrdat riba inisio pa kambio, pero nos ke e kambio di bèrdat? Nos ke bai dilanti di bèrdat? Pero e forma ku nos ta bringando otro no ta parse ku nos ke bai dilanti. Anto ta esei ta e kosnan ku nos tin ku kambia. Ora nos a papia riba kiko nos ke, atrobe por hasi e pregunta ei, Kiko abo ke? Bo ke sigui bai abou? Bo ke sigui degenerá? Òf bo ke bai ariba? Bo ke keda biba den malu òf bo ke biba den bon? Tambe nos ta tin un programa riba e parti aki. Anto for pa hasi e kosnan aki nos mester tin un vishon. Meskos ku kada aña na desèmber, fin di aña, nos ta primintí nos mes i primintí otro yen kos. Pero kuantu ta logra, kuantu ta sigui hasi e kosnan pa en bèrdat logra? Bo tin ku traha un vishon, bo mester sa unda bo ta bai, bo mester sa kiko bo ke. Anto ora bo sa kiko bo ke, unda bo ta bai, bo mester perseverá ku un disiplina, ku un responsabilidat pa bo logra e loke bo a pone bo dilanti pa logra yega. Ta p'esei nos a usa wor ei. No por imponé ningun doktrina riba nos, pero ta nos mester sa, nos mester tin e vishon pa nos por logra kaminda nos ke bai. Anto kiko ta kiko ta nifiká e vishon? Kiko nos ke i unda nos ke yega? T'esei ta vishon, nos mester sa kiko nos ke i unda nos ke yega. I no pa nos so, pero esunnan ku ta bin despues di nos tambe. T'esei nos tin ku boga p'e, t'esei nos tin ku bringa p'e. Anto e ora e mishon ta bini, e mishon ta Manera nos tin e barku, nos tin un barku ku ta nabegá, i e barku mester yega di un haf pa otro. Nos tin ku hasi e kosnan ku nos mester hasi, kaminda tur hende tin su tarea pa hasi, pa en bèrdat e barku no sigui balia, pero un pero tin un direkshon pa logra pa logra yega e haf trankilamente. Anto t'esei ta loke nos tin ku hasi ora nos ke yega na un akuerdo di unidat. Anto naturalmente tin e kondishonnan mará na esaki. Tin e e e e kondishonnan i e reglanan ku nos tin ku komprometé nos mes na nan pa en bèrdat nos por logra Ku e mesun pensamentu, e mesun. opinion, e mesun direkshon. Pasobra si nos tin un barko i nos tin tres, kuater, sinku kapitan ku tur tin un opinion, e barku ei no ta yega niun kaminda. E ta sigui drei rònt, pasobra esun aki ke bai aya, e otro ke bai aya, esun ke bai den e direkshon aki, anto nos no ta yega niun kaminda pasobra nos ta keda drei rònt. I ora nos ta sigui drei rònt, abou nos ta bai. Abou nos ta bai ora nos sigui drei rònt. I nos sa esei ora nos wak den e baño, ora awa ta bai òf den e baki di e e e baki di labaman, ora awa ta bayendo, ora tin hopi awa den ku e ta bai abou, e ta forma, e ta drei rònt, anto abou e ta bai. Pero nos mester uni forsa pa nos tur logra karga otro pa nos por bai dilanti. I ta esei nos tin ku hasi. Anto esaki nos ta kuminsá na nos kas, den nos famia. Den nos kas i nos famia nos mester tin un akuerdo di unidat. Nos mester ta uní. Nos mester sa i tin konfiansa den otro. Nos mester sa unda nos ta bai, kiko nos ke logra. Nos mester sa esei, sino, sino e kas ei no ta sirbi, sino e kas ei ta bai i bai i bin i bòltu i tur hende ta bringa ku otro pasobra no tin un direkshon den esaki. I esei tambe nos a papia riba dje den nos den un di nos programanan. Tambe nos a yega papia riba dje. Pero awor ki nos ta mustrando atrobe ku nos kas mester di un famia. Ora nos ta bon ku otro i nos tur den kada un kas ta bon ku otro, ora nos sali pafó nos sa kon nos tin ku trata otro, nos sa kon nos tin ku deal ku otro, nos sa kon nos tin ku anda ku otro. Anto ta esei ta e direkshon ku nos tin ku bai. I meskos ku nos tin e kas ku famia, nos tin na trabou nos koleganan. Si nos sa kon nos tin ku trata otro den kas, nos por sa kon nos tin ku trata otro na trabou tambe. Ta p'esei nos a papia riba kon manehá nos kas. Tambe nos a papia riba dje, kon nos manehá nos kas. Anto si bo no por manehá bo kas, bo no por ka manehá nèt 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 nada. Ta p'esei nos ta papiando riba e kosnan aki. Ora nos tin un komunidat, e komunidat den e pueblo ta forma un pueblo. Meskos ku e kas, e famia den e kas, na trabou, bo koleganan den e komunidat, e pueblo ku ta wòrdu formá tambe mester tin union pa nos por sa unda nos ta bai, pa nos por sa kiko unda nos ke yega. Anto meskos nos ta yega na gobernashon. E gobernashon tin representante, anto e representantenan a wòrdu elegí dor di pueblo. Anto huntu nos mester logra pa bai dilanti. Huntu, representante huntu ku pueblo pa logra un mihó porvenir, un mihó bienestar. No kaminda nos mester bringa otro, no kaminda nos tin ku kalumniá ku otro, pero nos mester por komprondé otro, respetá otro, responsabilisá nos nos mes pa nos por bai e bon direkshon. I aki mi ke para ketu na e historia di Prins Bernhard School. Es historia di Prins Bernhard School. Prins Bernhard School tabata un skol ku tabata maestronan ta bringa ku otro, muchanan ta bringa ku otro, no ta tin orde, no ta tin disiplina. Dia ku ami a bira kabes di skol di Prins Bernhard. Anto ora mi a yega, mi a haña mi ku un grupo di maestro, un par grandi, un par mi edat, un par hóben. Ke men aki, sin ku mi sa, sin ku mi ta sa, mi a kuminsá forma un nobo generashon. Kaminda. E grandinan huntu ku e hóbennan mester a traha huntu pa e muchanan por bai dilanti. Anto dia ku nos a yega, nos a pone regla, nos a pone òrdu. I nos no a wak patras. Nos no a wak esunnan ku a bai nos dilanti kiko nan tabata hasi, pasobra e kosnan ei no tabata e kosnan mihó òf bon. Anto nos mester wak dilanti pa nos por bai dilanti. Nos tin un gobernashon awor aki, ku nos ta bin bèk riba dje tambe, kaminda nos ta kalumniando ku esunnan ku a bai òf ta bayendo. Nos ta kalumniando bisa nan ku ta ta nan falta dikon nos ta asina aki. Nos ta tirando falta riba nan ketu bai. I pakiko? Nos tin ku hasi. Si nos sa ku nan hasi malu, si nos ta kere ku nan hasi malu, nos mester hasi e kosnan bon. No wak riba nan. Nos mester tin un vishon. Nos mester sa e direkshon ku nos tin ku kana pa nos por logra un mihó pueblo, un mihó porvenir, un mihó bienestar. I ta esei nos a hasi na Prins Bernhard School. Na Prins Bernhard School nos a uni forsa. Nos a yega na un akuerdo di unidat. Nos ta tin, nos a haña nos mes ku e mesun pensamentu, e mesun opinion, e mesun direkshon. Pasobra nos ta ke pa e muchanan ku ta bou di nos kustodia nan haña un bon porvenir, nan haña un bon edukashon. I aki nos a traha huntu ku nan mayornan. Pues na Prins Bernhard School nos ta tin un unidat, un akuerdo di unidat ku maestronan Hoben maestronan mas grandi huntu ku e mayornan pa nos por logra un porvenir i bienestar di nos muchanan ku tabata bai Prins Bernhard School e tempu ei. Nos a haña hopi envidia, nos a haña hopi kontratiempu. Nos a haña ku direktivnan di skol no tabata gusta nos, pasobra nos ta tin nos opinion pa nos por logra. Nos no kier a kana manera nan ta ke den un direkshon robes. Nos kier a bai den un direkshon otro, un direkshon diferente, un direkshon positivo pa nos muchanan. No ta straño ku awe nan a hasi sinku aña. No ta straño ku awe nan nan tin un lustro ku nan ta huntu, pasobra nan a siña kiko ta union, nan a siña kiko ta unidat. I ta p'esei hóbennan ei awor aki ku tin kuarenta, sinkuenta aña por ta uní i awe nan ta selebrando. Awe nan ta selebrando. I t'esei ta loke nos a logra na Prins Bernhard School. Ku un tim, un grupo ku no a laga otro kai. Un grupo ku a sostené otro. I ta p'esei nos por a bira kampion slagbal di skolnan básiko, kampion skol slagbal pa hopi aña. Mirando tur e trofeonan ku nos a tin. Kampion di Kòrsou nos tabata tur e añanan, hopi aña. I nos haña envidia riba e parti aki. Ora a bin mini olimpiada na SDK, nos tabata destaká tambe. Anto pakiko? Pasobra ta tin un union, ta tin un akuerdo di union bou dje maestronan i huntu ku e alumnonan. Huntu ku e alumnonan nos por a logra tur e kosnan aki, pasobra e atenshon ku nos komo maestronan tabata duna e alumnonan, nan tabata kore hasi tur kos pa nos, pa nan por logra. Anto t'esei ta e union, e akuerdo di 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 akuerdo di unidat ku nos a logra na Prins Bernhard School. I ta mesun kos mester sosodé den nos pueblo. Nos mester traha huntu. Nos mester tin un akuerdo di union, unidat, kaminda nos tur ta traha huntu ku otro pa nos por logra e porvenir, e bienestar ku nos ke, na lugá di bringa otro. Nos mester tin pasenshi ku otro i nos mester perseverá den e kosnan bon, no den e kosnan malu. Nos a tin lockdown, despues di e lockdown atraco, accidente, masha hopi cos malo, negativo ta a cuminsa sosode pasobra nos no tin regla aki na Corsou, nos no tin control aki na Corsou, nos tin nada pa nos por haña un bon direccion aki na Corsou. Y tin hende den e comunidad aki na Corsou cu sa cu por. Pero nos ta skonde, nos ta bira kara pa loke ta sosodiendo, kamin na lugá di nos bini huntu, bini huntu forma e akuerdo di realidat, di di unidat, pa nos por drecha e komunidat ku nos ta den, pa nos por drecha e pueblo ku nos tin aki na Kòrsou. Anto huntu so nos por hasi esakinan. Anto Ta nèt bon ku nos ta papiando riba esaki ku por trese e historia di Prins Bernhard School dilanti pa nos mustra ku loke nos hasi na Prins Bernhard School ta posibel den e komunidat di Kòrsou. Nos a logra despues di seis aña. Poniendo esunnan ku a kuminsá den klas unu riba un bon kaminda i nos a hasi esfuerso pa esunnan ku ta tei den e otro klasnan tambe logra un mihó kaminda pa nan por bai, un mihó porvenir. Anto ta esei ta loke nos grandinan mester siña? Sí. Nos hóbennan mester siña? Sí. Ta nos grandinan mester siña nos hóbennan. Pero si nos grandinan mes no ta bon eduká, si nos grandinan mes no ta bon informá, Nan mester wòrdu eduká, nan mester wòrdu informá pa por duna e hóbennan ku ta bin despues e bon edukashon, e bon informashonnan aki. Ta p'esei nos mester bini huntu i nos ta kere ku nos ta bai kuminsá trobe ku e enkuentronan. E enkuentronan pa nos sa e direkshon ku nos tin ku bai. Nos a papia riba e vishon ku nos a mira Unda nos ke bai? Nos a present'el e aki den nos programa. Anto t'esei nos mester logra. Si e gobernashon no ta hasiel, anto era nos tin ku hasiel. Abo, ami, nos mester hasi esaki. Anto t'esei nos a papia riba dje. Ora, ora nos pais no por garantisá nos un bon edukashon, un bon salubridat, Bon! Hustisia igual pa un i tur, anto e ora ta nos mester bai hasiele. Nos a duna nan e inisio, nos a duna nan e kaminda pa kana dor di vota pa e kambio ku mester bini, pa rechasá e loke tabata malu, kaminda medidanan tabata riba nos mes. Anto nos a bisa. E pueblo a bisa, Duna e hendenan aki ku ta boga pa kambio e chèns, e oportunidat pa bin drecha, pasobra a papia, nan a papia riba kambio ku mester bini. A papia riba kambio ku mester bini. Pero kiko nos ta mirando? Kiko nos ta mirando? Kaminda atrobe tiramentu falta riba otro. Kaminda nos ta mira atrobe ku nos no ta uní. Kaminda atrobe nos ta mira ku nos ta yegando na un divishon den nos den nos gobernashon. Kaminda e parlamento tin koalishon i divishon i koalishon i oposishon. Ku no ta un akuerdo di unidat. Anto nos mester yega na e akuerdo di unidat. Pakiko no a buska tur partido ku ke kambio pa drenta den e gobernashon? Pakiko mester ta dos partido so pa bai hunta? Ta e dos partidonan ei so lo por hasi e kambionan? No! Den e akuerdo di union, di unidat, nos tur mester yuda den e partinan aki i nos no ta ekskluí esunnan ku ta tei promé. Na lugá di tira falta riba esunnan ku ta tei promé, nos mester brasa nan. Anto wak e direkshon. For di kada kos malu, for di kada kos negativo, nos mester por saka e kosnan positivo. I ken ta bisa ku esunnan ku ta tei no ta tin bon intenshon? Ken ta bisa? Ta p'esei nos mester hala huntu pa nos tin un pensamentu. I si nan pensamentu no tabata kuadra ku realidat, ku si nan pensamentu no tabata bon, nos mester pone nan riba e kaminda, nos mester pone nan riba e rails pa nan por kana den e bon direkshon. Pa huntu nos tin bintiun parlamentario ku ta nos representantenan di nos pueblo den su totalidat. I nos ta sigui bati riba esaki pasobra nos mester di un akuerdo di unidat pa nos por logra un mihó Kòrsou. Nos mester yega na un akuerdo di unidat pa nos sa e direkshon ku nos tin ku kohe pa nos por logra e vishon ku nos tin kaminda nos mester tin amor, pas i hustisia den e komunidat aki. Anto ta esei ta loke nos ta papiando riba dje. Nos a bisa ku manera kos a kuminsá, nos a pensa ku ta tin e kambio. Nos a papia riba un inisio di kambio, inisio pa kambio. Pero nos a mira kuantu bringamentu tin kaba. I nos a bisa, nos a pronostiká ku aki dos aña tin elekshon atrobe. Pero aki dos aña si tin elekshon atrobe, nos mester ta kla, abo, ami, nos mester ta kla pa tuma e batuta aki i kana den e direkshon ku nos mester kana pa nos por biba na pas ku otro, den amor, bou di union. Pa nos por logra un hustisia kaminda nos tur ta biba na drechi riba e lugá, riba e baranka aki. I ta esei ta loke nos ta bogando, i ta esei nos, p'esei nos ta papiando aki ya pa tres aña kaba, mustrando e direkshon ku nos tin ku bai. Sin krítika riba loke ta pasando, nos por mustra e kosnan ku pa nos ta bai robes, anto nos ta mustra mesora kon otro por. Ta p'esei nos ta papiando riba solushon kada biaha. Nos ke solushon pa mihó. No sigui degenerá, pero buska otro formanan pa nos por logra pa nos tur por biba na drechi riba e pais Kòrsou i no ta enemigu di otro i no ta wak otro pa kaba ku nan, ku e otro. No pa wak ami, ami, ami. Ami mester haña e posishon ei, si no fono. Ami mester haña e funshon ei, si no kos no ta bai bon. Ami tin hopi plan, pero kua plan abo tin? Nos mester tin e plan. Nos mester sa unda nos ta bai. Nos mester sa unda nos ke yega. Abo, ami, nos, huntu. Ta p'esei nos ta papiando riba plan pa Kòrsou. Kada biaha nos ta bin bèk riba plan pa Kòrsou i nos ta kòrda riba Prins Bernhard School. Nos ta tin un plan, nos ta tin un vishon. Nos ke pa e muchanan ku tin bou di nos kustodia, ku nan tin un porvenir, un bienestar, ku nan por haña un edukashon, ku nan por haña un bon enseñansa. Esei tabata e meta, esei tabata e vishon. I nos a logra e parti aki. Anto awor aki, ora bo bai Prins Bernhard School, esunnan ku a bai a bin despues di nos a sigui riba e mesun kaminda, a sigui riba e mesun vishon, e mesun mishon pa nos por logra e vishon aki. Anto ta esei nos tin ku hasi ku Kòrsou. Nos tin hopi hende ta bisa mi, e grandinan nos, e grandinan ta malu. No, e grandinan tambe ta bon, pero nan mester wòrdu siñá, nan mester wòrdu formá, nan mester wòrdu drechá, pa nan tambe por drecha, pa nan tambe por duna e bon edukashon na esunnan ku ta bin despues. Anto huntu nos lo por yega na e akuerdo di union, na e akuerdo di unidat, kaminda huntu nos tur ta bai dilanti. Ora nos papia riba plan pa Kòrsou, ta e unidat ku nos mester. Anto nos por mustr'el atrobe hopi biaha, den den tur forma nos por mustr'el. Anto ta p'esei nos ta papiando riba ojalá, mare, mare nos tabata kapas pa uni forsa. I e forma ku nos ta bayendo aki, nos no, nos no ta yega. Pero nos mester haña hendenan ku sí tin e bòls, ku sí tin e kohon, ku sí ke bai dilanti pa logra un mihó porvenir pa nos tur aki na Kòrsou. Pero nos ta kreando divishon. Asta nos ta kreando divishon den tur kos. Covid a bini, bakuna a bini, anto nos ta kreando divishon bou dje pueblo atrobe. VBC, VBC ku mester traha riba un bon porvenir den trabou ta kreando desempleo na nos riba nos isla. VBC ta kreando divishon riba nos isla. VBC ta kreando desempleo riba nos isla. Pasobra asina ku bo ta bisa bo hendenan, esunnan ku no bakuná no por drenta, Anto ora bo ta dividiendo e pueblo aki den esunnan ku a bakuná por traha i esunnan ku no bakuná no por traha. Sorry ku nos a bini bek riba e parti ei, pero nos mester tresele pasobra nos ta nos ke solushon di union, akuerdo di unidat, no divishon di nos pueblo kaminda nos ta bringa ku otro i bira enemigu di otro. No, nos ke Nos tur huntu pa bai dilanti. Anto ora bo bisa bo trahador, bo hendenan, trahador mester ta fo, si e no bakuna, anto bo a krea divishon den e pueblo aki. Anto t'esei ta loke nos mester stòp di hasi, stòp di bira enemigu di otro. Nos a papia den un dje programanan, stòp di. Stòp di kaluniá, stòp di kritiká, stòp di wak otro, stòp di hasi kos malu ku otro, stòp di ta negativo. Tur e kos ei nos a papia den nos programa, den un dje otro programanan ku ta tin. Chèke bo ta wak. Pero nos ta kreando ketu bai divishon. Tur kaminda problema, tur kaminda. den nos pueblo aki. Anto t'esei ta loke nos tin ku hasi e kambio. Ta p'esei nos ta kere nos ta bai kuminsá bèk. Nos ta kuminsá bèk ku e enkuentronan. E enkuentronan pa nos mira ken sí ke un Kòrsou bunita, ken sí ke un Kòrsou diferente, ken sí ke un Kòrsou bon, kaminda nos tur por biba huntu ku otro i no kaminda un grupito ta bira riku, mas riku, i un grupo grandi ta bira mas pober. Nos tur mester di otro i nos tur mester ta konektá na otro pa nos por logra e porvenir i e bienestar ku nos mester. Ke nos tin ku bini huntu, nos tin ku forma e kadena. Nos tin ku forma e mesun opinion, e mesun direkshon i e mesun pensamentu, kambiando nos mentalidat, kambiando nos pensamentu. I asina nos ta yega. Daniel Antonio Mavares Delgado, saludos para todos en Barranquilla. Anto ora nos papia riba inisio pa kambio, Nos ta papiando den gobernashon tambe, pasobra ta gobernashon tin ku duna e direkshon a base di e input, a base di loke pueblo ta duna. Ta p'esei mester bai bèk base, mester bai bèk pueblo pa en bèrdat nos por Traha ku otro pa nos sa kiko nos tin, pa nos sa kiko ta nos nesesidat, pa nos sa kiko ta nos doló, pa nos por logra forma e vishon i e mishon pa nos por logra esei tambe. Anto huntu ku esei nos tin ku papia riba nos amigu Knops ku ta demishonario. Knops ta shantaheando nos gobièrnu. Knops ta shantaheando nos pueblo. Knops ta poniendo preshon riba nos pueblo. Knops ke pa nos ta dependiente di dje i di Hulanda. Knops no ke pa nos haña fiansa. Pero ora nos wak bèk, nos tin ku wak bèk ku nunka nan no ta ke òf Hulanda no a dekolonisá e islanan Antias, pasobra nan kier a probechá for di e islanan, meskos ku nan a hasiel den tempu di sklabitut. Nan kier a probechá i sigui benefisiá nan mes riba rikesanan ku nos tin aki. Ta p'esei nan ta bini ku shantahe. Si bo no sigui loke ami bisa bo, bo no ta haña e sèn. Ke men nos mester bira dependiente di e hulandesnan òf di Knops i su partido. Knops mes no ta dje bon ei. Knops mes tin manteka riba su kabes. Anto e ta purba pone regla riba nos kaminda e mes no ta kanando bou di e kondishonnan, bou di e reglanan ku e mester tin. Nos mes mester aktua. Nos mes mester hasi. Nos mes mester para riba nos mes pia. Nos mester di Hulanda? Sí. Nos mester di Merka? Sí. Nos mester di Venezuela? Sí. Nos mester di otronan rònt mundu? Sí. Pero esei no ta nifiká ku nos mester ta dependiente di nan. Huntu nos por traha. Nan mester respetá nos meskos ku nos mester respetá nan. Nos mester ta igual ku nan. Nan por yuda nos meskos ku nos por yuda nan. I ta esei ta direkshon ku nos tin ku kohe. No tira falta riba otro shonnan. Nos, bosnan ku ta bai bira representante di pueblo, No tira falta riba esunnan otro. Hala nan seka pa en bèrdat forma un pensamentu, un opinion, un direkshon. Anto esaki nos por hasiel buskando e plan pa Kòrsou, kaminda nos tur huntu por pone nos granito di arena, kaminda nos tur huntu por trese nos pensamentu, nos abilidatnan pa en bèrdat nos forma e yu di Kòrsou. Pa mi usa el dje forma ei, pasobra ta kurasoleño nos ta i nos por bira e yu di Kòrsou berdadero ora nos hasi e kambionan berdadero pa logra porvenir i bienestar pa nos luga pa nos luga. Hugo Lopez, bonochi, danki pa bo sintonia. Pues, na lugá di divishon, union. Akuerdo di unidat, t'esei nos mester hasi. Ora nos ta hasiendo e kosnan aki, nos mester aktua a base di un vishon ku nos a papia riba dje awor ei. Manera nos a papia riba loke a sosodé na Prins Bernhard School, asina tambe lo por sosodé den gobernashon. Pasobra si na Prins Bernhard School e grupo chikitu ei por a logra union, akuerdo di unidat, amor pa otro, amor pa e muchanan, amor pa e mayornan, amor pa tur hende, pa nos por logra, Kòrsou, e pueblo di Kòrsou tambe lo por hasi esaki. Kosnan por kuminsá den chikitu i nan ta bira grandi. Si bo perseverá, bo karga responsabilidat, bo hasi e tareanan manera mester ta, anto ri tur kos ta posibel. Tur kos nos por den Kristu Hesus. Anto esei nos tin ku para riba dje i nos ke ta muri ku e kosnan aki riba union, riba amor, riba pas, riba hustisia igual pa un i tur. Anto nos ta muri ku e plan pa Kòrsou. E plan pa Kòrsou ta duna ku nos por yega seka otro. E plan pa Kòrsou ta pone ku nos por uni forsa pa nos bira, pa nos haña e moketa. pa nos por logra huntu. Pasobra si nos tin sinku dede i kada un tin su abilidat, pero kada un su so no por logra nada. Pero ora forma e sinku dedenan forma un moketa, anto nos por hasi tur kos, pasobra kada un su abilidat, kada un su talento, kada un su don lo forma e unidat, e akuerdo di unidat ku nos mester pa nos por logra e porvenir bienestar den e pueblo di Kòrsou aki. Anto tur otro nashon lo por tuma un ehèmpel na Kòrsou pa nan tambe mira kiko Kòrsou a hasi pa nan tambe por logra. Si nos ta wak e talentonan ku nos tin rònt mundu, Tin kurasoleño den gradonan nivelnan haltu den atletismo, den of den deporte, den medesinas, den tur kos, den kulinario, den tur kos tin yu Kòrsou ku ta destakando rònt mundu. Anto t'esei nos tin ku hasi. Ora nos wak Merka ku nos wak beisbòl Major League, nos ta mira Grandes Ligas, nos ta mira ku e porsentahe di yu Kòrsou den liga grandi ta hopi mas tantu ku hopi di e paisnan grandi ku tin. A base di e talento a kapasidat ku nos tin, pero nos tin ku realisá ku nos tin e kapasidat i talento aki i nos tin ku desaroyá e talentonan aki pa nos por bira hopi mas mihó ku nos ta kaba. Pero esaki nos por logra solamente si nos tin amor pa otro, solamente si nos ta nos tin union bou di otro, solamente si nos tin un akuerdo di unidat. Danki Hugo. E ora ei, usando e plan pa Kòrsou, pa e unidat ku nos mester tin, nos por logra un famia. Nos i kada un famia Bini huntu nos a logra un komunidat ku e mesun pensamentu, e mesun direkshon, e mesun opinion. Nos a logra un pueblo ku wen saliendo for di un famia, nos ta yega na un komunidat, nos ta yega na un pueblo, nos ta yega na un pais, nos ta yega na un nashon i su nòmber ta Curaçao, Curaçao, Kòrsou na papiamentu, Curaçao internashonalmente. I t'esei ta loke nos tin ku boga p'e, esei nos tin ku hasi, buskando e akuerdo di unidat pa nos por logra e Kòrsou ku tur hende lo por papia di dje. Pasobra nos a hasi e kosnan bon, nos a hasi e kosnan korekto, nos a hasi e kos ku e boluntat di e Kreador a duna nos pa hasi. Anto ora nos hasi e kosnan aki, manera nan ta bisa, do your best and God do the rest. Si nos kuminsá kana riba e kaminda bon, tur porta, tur bentana lo habri pa nos, pa nos haña tur e rikesanan ku a wòrdu primintí na nos, pa nos haña tur e benefisionan ku a a primintí nos. Anto nos lo logra esaki si nos tin e akuerdo di unidat. Un famia, un komunidat, un pueblo, un nashon ku yama Kòrsou. Te aki nos programa 135 awe. Si bo like, share, si bo like, wak un biaha mas. Si bo tin komentario, Yama libramente na 527 83 56 i nos por interkambiá di palabra i nos por haña otro pa nos haña un direkshon bou di e mesun pensamentu, kambiando nos mentalidat ku un opinion, kambiando nos forma di pensa, un direkshon, e kaminda ku nos tin ku bai. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku tabata den sintonia i pa bo famianan tambe. I nos ta warda e yamada i nos lo traha riba e enkuentronan pa nos por logra e union. Si no ta hasiele pa nos, nos mes tin ku bai hasiele. Si no tin fiansa, si no tin fiansa pa nos, ta nos mes tin ku buska e fiansa. Si no tin empleo, nos mes mester buska e empleo. I nos por! Nos por si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa logra. Anto e ora ei nos lo por logra. Ku fe den Señor, fe den nos mes, nos ta logra tur kos. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso te otro siman ku su boluntat, ora nos lo ta bèk den Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 5278356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.